السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan merupakan nikmat besar yang Allah anugerahkan kepada hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala menyebut nikmat besar ini yang wajib untuk kita syukuri menerusi firman-Nya berkenaan dengan ibadah puasa ini, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Dan hendaklah kamu menyempurnakan hari-hari puasa itu, dan hendaklah kamu bertakbir mengagungkan Allah di atas petunjuk Allah kepada kamu berupa ibadah puasa yang kamu kerjakan itu. Mudah-mudahan kamu bersyukur. Mensyukuri nikmat besar ini ialah dengan menundukkan diri kita kepada Allah dengan cara menjunjung perintah puasa dengan sebaik-baiknya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita ketahui bersama bahwasanya puasa ini memiliki kedudukan yang sangat tinggi dalam agama Islam. Ia adalah salah satu rukun daripada rukun-rukun Islam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, Bunyal Islamu ala khams, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wal haji wa shaumi Ramadan. Islam itu dibina di atas 5 binaan. Bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi melainkan Allah, dan bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, mengerjakan haji, dan berpuasa di bulan Ramadan. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ke atas kaum muslimin untuk menunaikan puasa sepanjang bulan Ramadan yang merupakan sayyidus syuhur, penghulu kepada bulan-bulan yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa seperti mana yang telah diwajibkan ke atas kaum-kaum terdahulu sebelum kamu, mudah-mudahan kamu bertakwa. Puasa menurut bahasa ialah menahan, manakala menurut istilah syarak pula, seperti mana yang dinyatakan oleh para ulama, ialah beribadah kepada Allah Ta'ala dengan menahan diri dari makan, minum, dan segala yang membatalkannya, bermula terbitnya fajar shadiq, yakni waktu subuh, sehinggalah terbenam matahari, yakni waktu maghrib. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kewajiban puasa Ramadan ini adalah diwajibkan ke atas orang Islam, orang Islam yang balik, yang berakal, yang bermukim dan berkemampuan untuk berpuasa. Dan bagi wanita pula ditambah dengan bersih dirinya dari haid dan nifas. Manakala hukum puasa adalah wajib berdasarkan Al-Quran,
al-hadis dan kesepakatan ulama, yaitu ijma'. Maka sesiapa yang mengingkari kewajipan puasa Ramadan, maka ia menjadi kafir, kerana ia mengingkari salah satu rukun Islam yang besar. Dan sesiapa yang mengakui kewajipan puasa Ramadan, namun ia tidak berpuasa dengan sengaja tanpa ada keuzuran yang dibenarkan oleh syarak, maka dia telah melakukan dosa besar. Namun dia tidak dikafirkan menurut pendapat yang paling kuat di kalangan para ulama. Dia mendapatkan ancaman siksa yang pedih di hari akhirat, berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, Ibnu Hibban, Ibnu Huzaimah, Al-Baihaqi dan Al-Hakim dari Abu Umamah Al-Bahili. Dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, ketika aku sedang tidur, tiba-tiba ada dua lelaki yang mendatangiku. Keduanya memegang kedua lenganku, kemudian membawaku ke suatu gunung yang curam. Keduanya berkata kepadaku, naiklah. Aku menjawab, aku tidak mampu untuk naik. Keduanya berkata, kami akan membantumu untuk naik. Maka aku pun naik. Ketika aku berada di tengah gunung itu, tiba-tiba aku mendengar suara-suara yang keras. Maka aku bertanya, suara apakah itu? Mereka menjawab, itulah teriakan penduduk neraka. Kemudian aku dibawa. Tiba-tiba aku melihat sekelompok orang tergantung, yakni terbalik dengan urat-urat kaki mereka di sebelah atas. Hujung-hujung mulut mereka koyak mengalirkan darah. Aku bertanya, siapakah mereka itu? Mereka menjawab, mereka adalah orang-orang yang berbuka puasa sebelum waktunya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya Allah tidak menyusahkan hamba-hambanya dengan ibadah puasa yang diperintahkannya itu. Bahkan dengan perintah puasa itu, hamba-hambanya yang akan mendapat banyak kemuliaan dan kebaikan. Kerana sesungguhnya ibadah yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah semata-mata untuk kebaikan hamba-hambanya. Oleh itu hamba-hambanya wajib melaksanakan ibadah yang diperintahkan Allah untuk meraih kebaikan, kerana memang seseorang hamba senantiasa memerlukan kebaikan, kesejahteraan dan keselamatan. Sedangkan Allah Maha Kaya, Dia tidak memerlukan sama sekali kepada satu makhluk pun. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah wallahu wal ghaniyul hamid. Wahai manusia, sesungguhnya kamu benar-benar memerlukan Allah, dan sesungguhnya Allah lah yang Maha Kaya lagi Maha terpuji. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kita mengerjakan puasa di bulan Ramadan itu semata-mata mengharapkan keredaan Allah Ta'ala dan mengikuti petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ibadah puasa yang kita kerjakan itu, maka kita akan memperolehi kemuliaan, kebaikan yang banyak, limpahan pahala yang sangat besar, serta ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan kepada Allah, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh kerana itu saya menyeru terutama kepada diri saya
dan saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, rebutlah peluang keemasan yang Allah berikan kepada kita. Isilah hari-hari dan malam-malamnya dengan amal-amal soleh. Janganlah kita leka dan sia-siakannya, kerana kita tidak mengetahui adakah Ramadan kita pada kali ini adalah Ramadan yang terakhir. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.